Anwyl Kate. Anwyl Saunders. 1 Ffynnon Villas, Swansea. Ionawr yr ugeinfed 1923. Anwyl Miss Roberts. Mi hoffwn gael dywedu wrthych gymaint yw'r mwynhad a gaf o ddarllen eich straeon byr chwi. Mae'r olaf newid byd yn braw eich bod yn tyfu'n gyflym yn feistres ar y ffurf, ac mae'n ddigon gwell na dim arall o'r fath a welais i yn y Gymraeg. Yn un peth, mae'r elfen foesol yn mynd yn llai yn eich gwaith, a chelfyddyd a sylwgarwch a hoffter at fywyd fel y mae, boed dda neu ddrwg, yn ennill arnoch fwy. Ac i mi, dyna'r praw fod y gwir stwff ynoch, a'ch bod yn artist mewn difri. A dderbyniwch chi hyn o deyrnged, un sy'n gywir iawn yn eich cyfarch yn feistres, ac yn gobeithio eich gweled yn tyfu tu hwnt i ni oll, yn wir artist, y prinaf peth yng Nghymru. Yr eiddoch yn byr iawn, Saunders Lewis. Anwyl Mr Lewis, diolch yn fawr i chi am eich llythyr caredig. Anfonais 2 stori fer i Eisteddfod Genedlaethol Caernarfon, 1921. Daeth y tair yn olaf, yn yr ail ddosbarth. Dywedai'r beirniad nad oedd un storiau o gwbl, mae math ar len oeddynt. Sylwch yn fanwl ar y math ar. Gwrthododd Hughes a'i fab y striau byrion am ei bod yn rhy sal. Hawdd credu'r stori na heddiw o blegyd mae'r tair, yn lle ddyliachu, yn alman ac y miloedd o bobman. Prynwch chi 2 geiniog ag ist. Nid oeddwn yn fodlon ar y ferniadaeth, ac arhosai sydd amser gwell a beirniad gwell. Toc i chi byddaeth Eisteddfod Manchester a'r athro W.J. Gruffydd yn beirniad. Anfonais y 2 gyntaf yno. Barnodd yr athro y 2 yn gydradd ora, a dywedodd beth a calonogol iawn amdanynt. Fe roeswn y ffidil yn y tôn i bai am y calondi dyna. By'r feirniadaeth honno'n fwy o sbardun i mi na dim arall. Gwelwch felly pa mor galonogol eich llythyr i mi'r bora. Mae cael hyn yna gen i chi yn fwy o werth na dim. Mwy o feirniadaeth o'r natur yna sydd ar omision yng Nghymru. Roedd i di mynd popeth Cymraeg yn dda, dim gwahaniaeth be oedd i ansawdd. Ond mae gwell golwg ar bethau rwan efo pobl fel chi a'r athro W.J. Gruffydd. Diolch yn fawr eto, Kate Roberts. Dyna'r 2 lythyr cyntaf. Dechrau 30 mlynedd o lythyru. Mwynhes eich araith yma'n fawr iawn. Ac fe wnaeth pawb mi gredaf. Ergi da iawn oedd hwn am yr iaith hyll cysreilig honno. Meddyliais fy mod yng nghanol chwarelwyr Arfon, maent yn ddiwiol iawn y ffordd yma. Yn ddiweddarach, cododd Mr W.R. Williams BSc siarad a dwedodd, mae'n Gymraeg yn hyll gythrilig. Ond ni feda'r pobl Sir Forgannwg byth wneith'r cyfiawnder ac enwau'r ysbrydion coll fel y meda'r pobl Sir Gaernarfon. Gresyn a chawsoch fwy o amser i siarad. Mae'n beryg bywyd yng Nghymru gadw cwmni drwg. Yn wir anodd iawn i'w dianc rhagddo, ac ni allaf i lain a thybio mae pobl go ddrwg i fyw gyda hwy i'w sgrifenwyr yr efrydydd. Rhai goan wadal ac anwastad im nina i wir y llenor, ond mi gredaf rywsyd fod y llenor yn lanach cwmni i bagan o'ch bath chwi, nag i windeb Crisnogol y byrfyfyrwyr neu'r seiat haibraw. Wyddwch chi, mae'n ffiaidd gen i siarad yn gyhoeddus. Ni byddaf fi'n cael dim mwynhad o gwbl pan glywaf ganmol fy araith, ac ni ddywedwn air yn dragywyd dros genedlaetholdeb na Chymraeg, peth fai modd cadw'n fyw rywsyd arall, cwmni bach aristocrataidd Cymraeg.
a gadwai len a chelf yn ddiogel, heb falio botwm corn am y werin deuogion. Ond gan nad oes digon ohonom eto, rhaid i ni beryglu yn cylfyddyd a byw fel y gallon, sŵl o lei de babar. Wel, dyna fwy am cyffes na gaddolwn ni roi mewn llythyr. Darllenais un gyfrol o'r eiddo Catherine Mansfield, a theimlais fy mod ti ar un faint a thair ceiniog wen. Y hi yn anad neb a naeth i mi deimlo nad oes gen i syniad llia be di stori fer. Fodd bynnag, mae storiau hi wedi ngyrru i'm cragan. Nid oes arna iawn sgwennu o gwbl ar hyn o bryd. Ysgrifennais y stori'r llenor o ble gyd i mi addo. Mae arna i ofn i mi sgwennu llawer stori arall am fy mod i wedi addo. Neu am y buasau bywyd yn Aberdâr yn annioddefol ar wahân i hynny. Gwna di'r cymhellion uchod yn rhai gonast i sgwennu oddi arnynt. Adra yn rhos gadfan. Y teimla fi y medrwn ni sgwennu mwyn sgwennu. Teimlaf bod yna rhywbeth i sgwennu amdano fo wedi'r cwbl. Ond pan ddaw meddyliau mi, byddaf ar ganol gwneud rhywbeth arall yn wastad. Ni bydd modd i sgwennu lawr y munud hwnnw. A pan ddaw'r cyfla, bydd y meddyliau wedi hedag a'r mwt wedi mynd. Ffei ar cymhellion gonast. Un cymhelliad da iawn sydd i sgrifennu, sef mwyn ennill arian. Yr ail yw mwyn ennill cydnabod ac edmygedd a ddipyn o hunan foddhad. Yr ail yn unig y sywedd sy'n bosib yn y Gymraeg, ond mae'n ddigon da. Does wahaniaeth yn y byd beth a gymhellodd neb i sgrifennu, na pha mor onest y bo, y cynnyrch, y diwedd, y gwaith, y grewyd, hwnnw a fernir. Wrth ei waith y mae barnu artist, nid wrth ei gymhellion. Y mae byd pawb yn gul, ond yn y meddwl. Drwy'r meddwl yn unig y gellir dianc ar fychander amgylchedd. Ac felly mae ambell ddyn doeth yn meddwi, ac ambell arall fel ninnau yn ceisio sgrifennu. A phan beidiw na cheisio fe fyddwn mor fychan a gweddill pobl Aberdâr ac Abertawe a phob man arall. Ond nid llenyddiaeth sy'n rhoi amcan i'n bywyd ni. Rwan dyna ddigon o atebu, ac ateb i'ch holl nonsens chi. Fanwyl, Mr Lewis, neithiwr yn y fysgol nos. Mae'n tres dywedyd na chawn ni na nofel na drama yng Nghymru am nad ydym ymwneiddio byw. Byddwch chi feddwl wrth fyw, efo hen ferch ddiwiol wrthyf, a llond i llygad o lofruddiaeth. Mae'n debyg pe dwedwn ni yn Aberdâr beth a olygaf wrth fyw yr alltudid fi ben draw'r byd. O, beth sa'n dda gen i fod filltiroedd o'r lle yma. Sa'n dda gen i gael gwared o ran i ddigrwydd yma sy'n ymlino. Fy nghofio'n cynhesaf am diolch. A'i gwir yr hanes yn y Western Mail i chi ddeud yng Nghaerdydd nad oes gen i ni ddim awdur pros o radd leina. Ni byddaf yn credu dim a welaf yn y Western Mail nes cael ei gadarnhau gan rhywun o awdurdod. Ond os gwir yr hanes hwn fe ddywedasoch andras o gelwydd. Neu yn tebiwch yn pysgota'n ddigwilydd am eiriau gweniaeth, canis fadam, os caf i dreiglo gair Ffrangeg, bydded hysbys i chi a gwybyddwch myn y gŵr drwg a myn fy marf o ble gyda'r oedd yn rhy oer i mi siafio heddiw. Y mae gennyf gyfaill, un a ddengys cyn y diwedd bod eich gair am awdur pros yn anwiredd noeth. A fe tawn ni'n sgrifennu at rhywun arall, mi ddwedwn enw fy nghyfaill, ond ato chi nanaf ddim. A chitha'n bysgotraig mor hi. Rhoddais dair darlith yn ddiweddar ymlaen dilais. Os drwg yw Aberdâr, be am leoedd fel blaen dilais, a'r cymoedd eraill oll. Mae yna rai oherwydd pellter o bob cyfanedd, gwareiddiad o unrhyw fath, yn waith na'i gilydd. Un felly yw blaen dilais. Ni welais erioed y fath gynulleidfa o anwariaeth syml.
Pe tawn yno ddiwrnod, mi'n lladdwn fy hun rwy'n sicr bron. Peidiwch da chi a deud y mod i y medru sgwennu pros. Nac ydwyth. Ar ei ben. Mae o mor blentynaidd. Efallai mae effaith dysgu plant ydyw, a cheisio cael ganddynt ysgrifennu syml, cryno, yn lle bod yn colli ffordd yng nghorsydd brawddega cyfansawdd. Daw ton o ddigalondy drosof wrth feddwl pa mor blentynaidd a diffygiol ydyw. Ond i mynd yn ôl at bobl diddorol, Caerdydd a Blaen Dilais. Gwell gennyf yw anwybodaeth amrwd yr olaf, nag anwybodaeth caboledig y cyntaf. Staen cwyr melyn ar faw anwybodaeth sy'n anghaerdydd. Cefais lythyr heddiw'r pnawn gan Morris Williams yn deud y newydd wrthyf. Ac bod y peth yn gyfrinach fyd am una dan a ddewid i'w gadw felly, caniatewch i mi anfon gair o gyfarchiad atoch. Y mae unrhyw beth a ddigwyddo i chi yn bwysig iawn gennyf, ac ymlaen cyffwrdd yn agos ac yn ddofn iawn. Cael eich adnabod fu un o freintiau fy mywyd, ac wedi chi briodi, mi obeithiaf gael cadw'r fraint, a'ch adnabod yn fwy. Priodas dau arwr fydd hi, ac fe wylltiwch yn aml eich dau byddwch siŵr, ond fe fydd bywyd yn gyfoethog, os bydd ef hefyd yn stormus. O manghalon i'n mynd allan atoch, ac mi hoffwn fod acw i wasgu'ch llaw. Fy mendith arnoch, a bendith bywyd arnoch. Reiddoch am byth. Ni wn am helerwydd na beth awnaf y dyddiau hyn. Cerdda fel pe bawn mewn breuddwyd. Ond yr wyf yn cwbl gredu bod Morris Williams am una yn gwneud y peth gorau ar ein lles. Buom yn gyfeillion da machynlleth, a rhyw ddeufis yn ôl syrthiasom i'r pwll hwnnw sy'n ddyfnach na chyfeillgarwch. Os dyfnach hefyd, byddaf yn meddwl weithiau bod cyfeillgarwch yn well na chariad. Wel, mae o'n witnach beth bynnag. Mae gwahaniaeth mawr yn ein hoed agos i 10 mlynedd, a hynny ar yr ochr anghywir a gwahaniaeth mewn pethau eraill y gesid y byd fawr bris arnynt. Ond diolch byth. Nid ydym ni o'r byd. Wel, y byd hwnnw beth bynnag. Ac o'm rhan fy hun, nid yw'n wahaniaeth gennyf beth a ddywed neb ond yng nghyfeillion. Gwelwch felly mor dda gennyf o'i cael eich llythyr chi. Mae'n rhyfedd meddwl bod dau hen sinig fel ni wedi mynd i chwilio am ddinas noddfa yn y peth y mwyaf sinig yn ei gylch. A fel na mae gan bob sinig rhyw ddelfryd yng nghanol ei galon yn rhywle. Ac os ein llong yn ddrysia, fe fyddwn yn barod am hynny. O blygyd ein bod wedi cychwyn hwylio a'n llygad yn gorad, ac wedi atgoffa'n gilydd o'r lleoedd peryglus ar y daith. Gwn mae fi sy'n cael y fargan ora. Mae gan Morris ieuenctid, talent a phersonoliaeth. Gosa'n bywyd yn gandryll arno ef y bydd i weitha. A mi fod o mor ifanc. Dyna fo. Antur yw i bob amser. Yr wyf wrthi nawr yn sgrifennu ar Daniel Owen. Cefais hwyl ar y benod gyntaf gorffennais i ddoe, ac i ddathlu'r peth prynais 5 potel o win ar dderchog 1916 o Wynllan Chateau Bechevel. Pan briodwch chi, beth aroddaf yn anreg i chi? Dwsin y botelau o win pyr dda? Neu wydra i yfed ohonynt?
neu gadair i eistedd yn ddeud profoch y gwyn ar gwydrau. Hen jwg gwrw anfones i broser hys. Rwyf yn caru prynu pethau i'w rhoi i gyfeillion sy'n yfwyr. Ac felly, dyhef am weld dydd eich priodas chithau. Pam na newch chi'n fuan, fy mwyn i. Gwelaf bod cynnan eto ymhlith yr rhyddfrydwyr. Tro byr yn ôl fe gyhoeddwyd ei fod wedi ymuno'r blaid genedlaethol, y digrif. Wel, mae'n 1 o'r bore, felly rhaid tewi yn oswylio. Nos dawch. Ar y drothwyr priodas, mi anfonodd Saunders Lewis swm o arian yn anreg iddi. Roedd yn dda gen i glywed Williams Parry yn sôn yn Aberystwyth y Pasg bod pob llinall yn costio'n ddrud iddo. Mae to ysgrifenwyr slipshot yn codi. Ysgrifenwyr o fath ac ambell ddynas sy'n fodlon ar slemp o lanhau rhwydd yn ei thi. Gen i 2 stori wedi olygu'r fanner rwan. Maent mor ddiflas a jam fala. Credaf y dylid troi pawb sy'n sgwennu fel hyn yn y jêl, rhag iddi'n sgwennu rhagor. Bwyddwch chi, Mr Lewis, bydd y llygad mor glir yr amball funud, ond i alla weled danfeddylia a bwriadau calon pob dyn a dynas sydd wedi byw yn ardal fy mebyd erioed. Wel, nid pan gofia fi, ond pan ddaeth y teulu cyntaf i fyw yno. Na i isio sgwennu am ei deada, i nwydau, i llawenydd, i siom, i tristwch, ac yna'r tawelwch mawr. Yn y diwedd. A'i plant heddiw yn byw ymlaen yr un fath y rwbal cynta wedi mynd o'r golwg ar waelod y doman. Gyto mae'n sylfaen i'r doman i gyd. Ac ar y gwaelod hwnnw y saib y doman heddiw. O, mae ddeuwch fy nonsens am cyset. Rwyf fel pe bawn wedi penderfynu dial fy llyd arnoch drwy fwrw'r pethau mar eich pen fy nghofio na chyda'ch caniatad, fy nghariad atoch. Mae'n dda gennyf eich bod yn darllen a mwynhau stori fer Kate Roberts. O blegyd rwyf una'r un ffunud yn cael pleser mwyfwy o'i gwaith hi. Mi da'r weddiaf na bydd eich priodi chi ddim yn ei lladd hi. Ond na, mi dybiaf. Un oer hirben craff a'i ffen yn glir uwch y llu i'w hi. Tar ydych chithau yn nwydus a sydyn, cynhyrfus eich tymladau. Yr ydych chi a hithau wedi'ch gwneud yn dwt iawn felly, i fyw gyda'ch gilydd. A phan fyddwch chi'n isel galon neu brydd, fe sgrifenna hitha stori fer i'ch diddannu, a diddannu hefyd eich cyfaill a'ch car, Saunders Lewis. Sut y medraf ddigon o ddiolch i chi. Fe eich rhodd am hanadl ymaith, ac fe ddaeth a dagra i'n llygad. Y chi di'r cyntaf neb y tu allan i'r teulu i roddi anreg i ni. Dymunaf ddiolch o waelod calon i chi a Mrs Lewis am eich helioni mawr. Swn i eich am briodi yn yr eglwys. Fe fyddai'n dda gen i fedru magu digon o roldeb i fedru gwneithur hynny. Mae'n fwrn na ni feddwl am un drwy hynny o seremoni sydd mewn offis. Heb sôn am eglwys. Fe mae'n darllen bywyd gan Kate Roberts heno. Ac yn wir, ni fedrwn feddwl heno iddi sgwennu erioed. Eithir mi fydd yn anodd i'r awdur sgwennu dim gwell na honna byth. Neu'n hyntrach, dylwn ddeud mae gwael a diwerth yw popeth. A sgwennodd yr awdur, ond bywyd. Mae fy ngwaith politicaidd gyda'r blaid yn fy ngorfodi i fod yn amlwg yn aml. Ac yn dwyn mi enw a rhyw fath o bwysigrwydd a sylw gyda'r werin bobl. Ofnaf hynny'n fawr, rhag iddo ni weidio fy meddwl i. Mi gadwaf atos er hynny tra bydd efn boen i mi. Canis felly fe wna
beth da i mi hefyd. Ond ni fyna fy chwanegu at fy nhemtasiynau ac ni ddymunna flwyddiant llenyddol poblogaidd. Bydda fy'n ofni tipyn mai mwyn fy esgymuno fy hun yr wyf yn gatholigaidd, a byddai hynny'n beth ffiaidd. Fe welwch mai peth cymysg ddigon i'w meddwl pob dyn. Os oes rhaid i chi fyw yn hon y pandu, na fidiwch. Ond i chi symud o'n cyn gyntaf ag dechreuwch fod yn fodlon yno. Fy nghofio'n, a chyda'ch caniatad, fy nghariad, atoch. Chi glywsoch gan Morris hanes ein priodas fiwn. Yr oedd eich cyngor i briodi mewn eglwys yn un doeth. Ni thybiais i fod cynlliad o helbyl, a gwna, ferus yr argraff yr amgylchedd am byth. A dyma fi gartra eto, yn cael ymoddi a charedigrwydd. A'r caredicaf o bawb yw yn had am am. Nid oes neb yn ymluno rwan, nac yn pwyso arna i fynd i'r capal. O ni dwi fo'n lwcus. Gas gen i adael rhain gaduriad yn ei henaint, ond rhaid i mi fynd at ymrhiod. Yr wyf yn hapus wrth feddwl am mynd ato, o ble gyd gwn fod llawenydd yn faros. Y llawenydd hwnnw a ddaw, o garu a chael fy ngharu. Pan welawch chi, mi fyddaf yn ddigon parchus i ddweud Mrs Williams. Ond gan nad Kate Roberts yw eich enw cyfreithiol mwyach, mi fyddaf unau yn ddigon hych cyfarch wrth eich enw llenyddol mewn llythyrau. Mwynheais yn fawr eich ysgrif yn y llenor. Y gwahaniaeth rhyngom yw bod greddf a natur artist yn eich arwain chi'n syth i'r un pen ac y greiddaf unau ar ffordd droellog ymchwil a swotio. Neu ofn y tybiwch fy mod wedi boddi mewn trochion golchi, neu wedi suddo i badelliad o does erbyn hyn. Ni welais lawer o rywbeinau eto. Hyd yn hyn, Morris yw rywbeinau mi, gallaf ddeud, i fod o'n lle braf iawn. Hyd oed, tybiais ein bod yn hollol ddiogel oddi wrth ymyriad crefydd yma. Ond fe aeth Morris i'r ardd i weithio a thrawodd sgwrs a Chymru sy'n byw gemgem na ni, a gofynodd y gŵr i ni fynd i'r ysgol Sul. Dyna beth sy'n gael am weithio ar bnawn Sadwn. A heddiw aeth Morris i'r ardd i lifio coed. Roedd Saunders erbyn hyn yn byw Mhenarth, ac fel y dydwyd Kate a Morris di symud i ryw beina yng Nghaerdydd. Mae ar Morris eisiau mi ddwedid ei fod wedi blino gofyn i chi ddod yma. Mae wrth i'n sgwennu rwan a ffotal seidar fawr wrth i ochr, wedi torchi lewis a thynnu golar a'i wallt yn sefyll yn syth i fyny. Dywed wrthyf am ddweud wrthych am beidio thostirio wrtho am y fat seidar i fod yn beth iawn a stori sychad. Ym Mhaler arhoswch ym Mhwllheli. Di alla fod lot o bwyllgor y blaid yn aros mewn tai sych. Mae'n ei ofyn, mae dim ond Morris a fina fydd yn aros mewn tafarn eleni. Ni chwiliais eto am le i aros ac ni dadwain Bwllheli, ond y tebyg yw y chwiliaf am dŷ blaenor Methodist, gan mai dyna enwad crefyddol fy nheulu. Clywais am un felly a elwir y West End Hotel, a dywedir wrthyf mai dyna'r gorau yn y fan. Odid fawr na da fi yno. Gyda llaw, paham yr ymddiheirwch am y fet seidar. Yn diod swper ni yn y tŷ yma yw Hancock's Amber Ale. Nadolig 1930. Anreg Nadolig Saunders Lewis i Kate Roberts oedd copi o'r gyfrol My Life gan y ddawnswraig Isadora Duncan. Cyflwynodd y gyfrol iddi gyda'r geiriau esiampl o fel y dylid byw. Mwynheais Isadora Duncan yn fawr iawn
fel gwaith dynas o athrylydd a feiddio fyw I bywyd ei hun. Pawb yn mwynhau hanes bywyd pobl od, ond pwy a fai fyw yr un fath? Nid dwi fi na Morris yn credu mewn priodi, ond credwn mewn byw talu. Roedd yn falch I chi hoffi'r gyflath, nad ydoedd yn rhy hoff ohono fy hun, fel y dywedais gan fod y triog yn rhy chwerw, a hefyd y menyn yn rhy ffres. Nid oes unrhyw ddiolch I mi bod gwaith tŷ ac yn y blaen yn hawdd I mi. Cyneddwyd fi a braich wydyrn gadarn. Ac os olwch, fe red hynny drwy fy storiau. Ni wna oes gen I fwraig lipa mewn unrhyw stori. Ac nawr nodiad neu ddau ar y pethau pwysig mewn bywyd. Mae'n dda gennyf gael y cwbl a ddywedasoch am eich mam. Gan y mod yn debyg o farw o'ch blaen, ni chaf siawns I sgrifennu'ch cofiant. O'n is gnaf a chitha'n fyw, pe sy'n mynd yn ffasiwn. Rwyf yn meddwl o ddifri yn fy munudau segur eich gwneud chi'n destun fy nofel nesaf. A hynny o blegyd bod I sgrifio merch yn wynebu bywyd yn ddewr, yn sialens mor enbyd I math analytig I o gelfyddyd. Y gwir amdani yw bod gwraig fel eich mam neu fel chwithau yn ardderchog mewn deill allaf ei garu'n fawr, ond o fraidd I ddeall. Cynnydd dyn yn ei nerth ei hun medru dal I ben I fyny yn wyneb bywyd, dyna I mi'r hyn sy'n ofnadwy o goneddus. Nis galla fi o gwbl. Nofel gatholig hollol yw Monica, sef nofel am fywyd yn curo a meiddi dyn. Yr rheswm yma eich holl waith chi yn fyswyno I fwy nag eraill yw mae chi yw'r stoig olaf mewn llenyddiaeth Gymraeg. Po fwyaf y meddyliaf fi am Monica, mwyaf yn y byd y gwelaf eich athrylydd. Dim ond 2 gymeriad I bob pwrpas sy gennych, ac rydych wedi troi ei neidiau rai hynny tu chwynab allan. Tipyn o gamp, a thipyn o wroldeb. Ac wrth tipyn, golygaf yn y fan hon dipyn yr apostol Pedr wrth atab dyn a fynodd, a fyddai fe'n hir yn uffern. Byddi dipyn, ebed Pedr. Anfonodd Kate Roberts ei drama gomedi Ffarwel I addysg at Saunders Lewis. Gormod, deunydd nofel sydd yn eich drama, Ffarwel I addysg. Dyla drama gymryd un sefyllfa'n unig a'i dihysbyddu hi mewn 2 ac neu 4. Nid symud o sefyllfa I sefyllfa. Wedi dweud hynny, unwaith eto mentraf eich atgoffa ei fod yn beth ofnadwy eithriadol, cael dim yn agos at werth a llawnder y ddrama hon mewn Eisteddfod Genedlaethol. Anfonwch chi'n ddibetrus, a pheidiwch ar rhoi llenyddiaeth heibio fyth. Llenor ydych chi, artist ac nid dim arall, nid dic pob caw, fel fi. Nid oes gen I fawr o bwys i'w ddweud, ac eto mi mai, gan mai chi yw fy meistr llenyddol I. Chi o bawb a welodd gynta, y medrwn ni lunio stori. Fanwyl Kate, ni fynnwn fy ngalw'n feistr llenyddol I chi. Y cwbl a wneithym oedd adnabod eich athrylydd yn weddol gynnar. Nid oedd hynny'n gamp fawr, canis chwedl tudur aled, hysbys y dengys y dull o ba urdd boi harddull, neu rhywbeth reit debyg. Gen I 2 stori fer y medrwn ni ysgrifennu ar finion rwan. A bydd yn rhaid I mi gael llyfr arall allan yn o fuan, mwyn cael arian I gael barach haws. Fe wrthodwyd rhigolau bywyd am yr eildro gan y bwrdd canol. A dyna fo. Fy llyfr gora wedi gorffan gwerthu.
am fod yno un cyfeiriad at sblentyn siawns. A hefyd, am na wyr Cymru na'r athro W.J. Griffith bod rhigola bywyd yn well na gogor Sabrynia. Wedyn, rhaid i mi sgwennu'n eto. Ac o'n heddiw medraf sgwennu pethau gwell. O bregyd mae gen i erbyn hyn ddigon o'r uchafiaeth ar y nheimladau fedru bod yn berffaith greulon. Ac yn gywir. Teimlaf heddiw fod mod i wedi dod i'n llawn dwf yn fy nghanol oed. Fel dyd o mam wrthai. Mi fyddi di fel rwt ti rwan am ryw 10 mlynedd a wedyn mi ddechreu di fynd ar y gori weirad. Beth bynnag am y ffaith yna'n gorfforol, teimlaf fy mod felly'n feddyliol. Teimla fwy na ddipyn eich gyhyddiad mod i wedi sgrifennu nawddogol at Morris, a mi wneud yng ngorau i'w ddwyn i ddylanwad yn y blaid. Mae arwain mudiad politicaidd a chadw cyfeillion bron iawn yn amhosib. Gwelais hynny ar tro hir. Un fel fi sydd wrth natur yn glen, yn ystyr ddrwg y gair. Mae'r profiad yn ddisgyblaeth go od. Ond rydych chi'n perthyn i'm cyfnod cynnar am politicaidd i. Pan nad oedd o'n crefft llenyddiaeth yn llenwi ein bryd, a byw a beirniadu a bwriadu yn nefoedd gennym. Ac o blegyd hynny mae gennych o hyd rhyw afal arnaf na fedraf ddim ymatod oddi wrthi popeth. Rhaid mod i wedi colli'n nghalon i chi rywdro. Neu myng cebus nid eisteddwn ar bnawn teg i grefych maddeuant fel hyn. Y reiddoch yn ffyrnu ganddeiriog fel oen. Saunders. O dan y teitl Sintir a Chlai, yr ymddangosodd traed mewn cyffion gyntaf. Fel arfer, anfonodd y llawysgrifar Saunders Lewis i gael y farn honno, a chaed ymateb i'r farn. Yn gyntaf a bod yn gecrys nawr, Kate, a diw ysgol a choleg yn llenwi cymaint a hyn o fywyd chwarelwyr? Ni allwch chi byth ddeall yn berffaith holl ystyr bywyd chwarelwyr, neu ni wnaech y sylw na ar addysg. Fi all bod sôn am addysg yn aniddorol i chi am na chawsach erioed draffath i gael. Moddion i wella i gyflwr economaeth i'w addysg i'r gweithiwr, dyna pam a gymaint o myfyrwyr Cymru yn mynd yn athrawon. Mae'r bywyd a ddisgrifir yn y nofel ar y cyfan yn un donog iawn, pam? Metha ddeall sut ydwch bod bywyd y bobl yma'n un donog a chitha di darllen y nofel ar un steddiad, meddach chi? Roedd gan y bobl ddigon i wneud i dynnu bywoliaeth o'r ddeiar a cymladd yn erbyn ffawd. Sylwais na'r bobl sy'n ymedru fwyaf ar amgrefydd ac am ryw yw'r bobl nad yw cael deu pensiynyn ynghyd yn poeni dim arnynt. Problem economaidd yw holl broblem chwarelwyr o gryd i fedd. Gwir mi greda fiw eich bod oherwydd gonestrwydd a gwroldeb eich natur yn gwrthod ymdrin y mater sy'n anghydnaws a chysbryd. Ond sydd hynny yn hanfodol o fywyd teuluodd Cymreig, sef profiad crefyddol. Nid gwrthod wynebu'r broblem grefyddol am neithym. Nid wyf hyd y cofiaf erioed i gwrthod ymdrin a beth y mae'n gas gennyf. Ond nid oes grefydd gan deulu Sintir a Chlai. Nid oes grefydd o gwbl gan yr rhan fwyaf o'r ardalwyr a'n tir capal. O mater arall di hynny. Nid wydd yn gofyn o gwbl a yw eich portread yn deud y gwir am fywyd Rhos Tryfan. Rhos Gadfan, ni Rhos Tryfan. Os gwelwch yn dda. Gwn mae paganiaid yw'r mwyafrif ohonynt wrth natur, ond ei bod yn mynd i'r capal o ran arfar. Betaswn i'n mynd i sgwennu nofel am fywyd crefyddol. Mi nawn fy ngwron yn anffyddiwr. Ac fe ymysodwn ar grefydd ym mhob ffyrdd arni. Mae'n gas gan fenaid i grisnogaeth.
Yr wyf yn caru rhai Cristnogion. Yn dam grefydd. Creda mai hi sy'n gyfrifol bod y fath drefn ar y byd heddiw. Y hi sydd i noddi cyfalafwyr rhagrithiol ar hyd y canrifoedd ar ôl yr eglwys fore. Pan ddodd rhywun i'n tŷ ni i gasglu at y genhadaeth rhyw dro, fe ddudodd mam na roi hi ddim at wneud pobl yn fwy anhapus nag oeddynt. Os eich barn yw nad oes gan eich cymeriadau yn y nofel fywyd ysbrydol yna dylech yn ddiau ddangos ni, drwy ddadansoddiad mwy treiddiol. A dylech darlun fod yn llai caredig a bodlon ar adrodd helyntion yr arwynebedd. Fy mwriad i oes sgwennu nofel am bobl yn byw ar arwyneb. Wel, yn ysbrydol, beth bynnag. Os adrodd helyntion yr arwynebedd a wneithim, roedd yn y myd amryd i ddangos bod rhywbeth dyfnach yn ei bywyda, sef cariad at sbrydd a wrthodau cynnal, cysfoethau bywyd, pan gaint wy. Mae llawer iawn o fyw a llawer iawn o fyfyrio wedi mynd i'r nofel a chaiff y darllenydd brofi hynny, ond y cwbl oedden ni eisiau wneud ei ddangos yn y nofel hon oedd ymdrech pobl weddol o nast am ei byw. Ni dwi yn fodlon o gwbl i chi ddeud y pethau ddwedasoch am chwarelwyr chwaith. A maen nhw yn gwbl ddieithr i'ch bywyd chi, a chitha yn ddiarth i bywyd nhw ac i fywyd gweithwyr yn gyffredinol. Ni wyddwch ddim am fywyd un dosbarth o bobl yn fwy na'i gilydd. Am na ddigwyddoch i chi fod yn un ohonynt na'ch magu yng Nghymru, dim ond edrych o'r tu allan y buwch erioed. Nid a fi i awgrymu fel golygydd yr llenor mae eich bai yw hynny. Eich anffawd ydy'n hytrach. Canffawd fawr i chi fel beirniad ar lenyddiaeth Gymraeg ac fel gwleidydd Cymraeg. Yr olaf yn fwy na'r cyntaf. Na chynnu mi dewi, o'n i fedrwch roi credyd i mi am iaith, cyddiasgwrn a gwaed. A ynte, ydych di cynefino gymaint a Chymraeg, diasgwrn, di-waed, myfyrwyr, nes i chi golli eich synwyr ar ogla at iaith. Roedd y synwyr hwnnw'n gryf ynoch ers dalwm. Pan ai llenyddiaeth a'ch bryd. Rwyf yn mynd i gael yn her rwan efo bara raisins a walnuts. A mae Morris wrthi'n toddi'r menyn. Fy nghofio'n cynnas, Kate Roberts. hoffa fy nofel yn fwy o lawer ar yr ail dro darllenaf. Mae eich Cymraeg yn ddigon ei hunan i roi gwynfyd i Gristion. Mae'n ddi ben draw o ardderchog. Fel rhyw win lleol arbennig iawn yn Ffrainc. Y gwin mae'n rhaid mynd i'r lle ar fan y tŷ fy gwynwydd mwyn gwybod ei rin. Y Jurançon, 1924 enghraifft. A blas mynyddoedd y Pyreneau ar bob diferyn. Mae ysgrifennu fel yma yn act o amddiffyniad i'r genedl. Cnewid y tan yn llun yn oriau man y bora ar 8 o Fedi 1936. Cnalwyd y brawdlys yng Nghaernarfon ar y 12fed a'r 30 o Hydref. Gair i ddymuno'n dda i chi. Byddaf yng Nghaernarfon ddwrnod y prawf, o'n i wn a gafddyfod i'r llys. Fe godech chi calon pe clywech fel mae gweithwyr y wlad yn siarad o'ch plaid, a phawb yn bwrw ei geiniog i'r casgliad. Mae popeth yn dda yma ac yn dawel. Mae'r wraig fel hi hun ac yn mynd i ddyfod i'r llys gyda mi. Tro cyntaf i ddyfod gen i fi unrhyw gyfarfod cyhoeddus o unrhyw fath. A'r heswm a ddyru hi tros ddyfod y tro hwn yw fel y gwisgwyf grys glân i fynd i garchar, ac i hitha gymryd yr un budur i'r golch yn ôl. Ni chaf un rheswm arall ganddi.
Creodd Duw lot o bethau od, ond ni dim odiach na chi'r gwragedd. A bwlch yn y llythyrau rhwng Ionar ac Awst 1937. Dyna'r misoedd a dreuliodd Saunders Lewis yn Wormwood Scrubs, ond ni daeth y misoedd hynny'n wastraff. Yr wyf yn awr am ddarllen straeon byrion Cervantes yn Is-Beineg gwreiddiol, gan mi gael crap ar Sbeineg yn Wormwood Scrubs yn fy oriau hamdden yna. Rhyw rygni byw yr ydym ni. Mae'n amser anodd. Byddem yn deud yn aml wrth Morris, os a pethau'r pen, fe a fallan i weini. Bys rhywun yn Malcolm Callan Forwyn. Ac allem dal i bawb rywdro. Nid oes gennyf unrhyw feddwl o'r cyfeithiadau i'r Saesneg am storia. Cymraeg, yw'n fwy iaith i. Betai modd iddynt dyfod ag arian i mi yn yr iaith hwnnw. Bias hwn yn fwy na bodlon o weld ei cyfieithu. Mwyn defnyddio'r arian at wasg G. Mor falch ydw i fo'r faner. Mor falch ei gweld yn sefyll allan fel gem pyr yng nghanol sbwriel newyddiaduraeth. Ac o glywed i llais clir melys yng nghanol pob crochlafar radio. Mewn tegwch cet, dyma'r ail waith i chi ymyrryd ag erthyglau. Y pwynt gen i fi eich bod chi, drwy bod ni'n rhoi'r gwaith printio i'ch cwmni chi, yn ceisio atal fel printio rai pethau rhag ymddangos. Newch chi ystyried yn bwyllog, a diw hynny'n iawn. Rwyf yn bersonol yn pwyso arnoch chi ystyried fod eich swydd o brintio'r y blaid yn ei gwneud yn beth braidd yn delicate i chi ymyrryd a chynnwys erthyglau. Peth tipyn yn wahanol i'w chi anfon ata i yn bersonol, oherwydd mi dderbyniaf fi bob peth gennych. Gerydd neu gernod, digion blwmp am ddeuddydd a'ch caru wedyn. Echnos, roedden nhw'n sychedig am gael teirawr o ddarllen clasur Cymraeg yn y gwely. Ac eithim i'r gwely'n gynnar, a darllenais trwy traed mewn cyffion am y 5 neu'r 6 gwaith. Ni chofiaf pryd. Soniwch am traed mewn cyffion. Byddwch chi na bydda fi byth yn ei darllen. Mae'n ormod o loes i ni weld y methiant. Wedi ceisio gosod cyfnod o hanner cam mlynedd ar gynfas, wel, mor fychan. Yn y faner heddiw y gwelais i'r hanes am farw eich mam, ac ni alla beidio ag anfon gair i fynegu fy ngofid ar y chran am cydymdeimlad. Ni all geiriau leddfu dim ar boen hiraeth, ond y mae gennych atgofion am ei bywyd a'i chymeriad i'ch cysuro, ac i barhau gyda chi. Diolch yn garedig iawn i chi, am eich cydymdeimlad am ei, ym fy mhrofedigaeth. I mam gael oes faith, teimlaf yn fawr ei cholli. Hynny mae'n debyg am na heneiddiodd i lawer o gwbl. Roedd ei llais a'i'n meddwl fel dynas ifanc bron i'r diwadd. Roedd na ryw 50 dyddynod bychan o gwmpas capal Rhosgadfan pan oeddwn ni'n blentyn. A phobl fel fy rieni yn magu plant ynddynt. Cymru uniaethog oedddynt. Byw yn syml, yn heddychlon, yn gymwynasgar. Yn batrwm o gymdeithas dda. Maent i gyd wedi mynd erbyn heddiw. A mam oedd yr olaf ohonynt. Rwy syniad yn rhy drist i feddwl amdano. Yn enwedig mewn byd creulon aniweithiedig fel sydd heddiw. Teimla weithiau, mae dim ond ym mhlentyndod sy'n ffaith. Mae breuddwyd i'w gweddill fy einioes. Eto, dyna amser tlota fy mywyd.
Bu farw Maurice Williams yn 1946, yn 45 mlwydd oed. Anfonodd Saunders telegram at Kate Roberts. Newydd glywed am eich profedigaeth fawr de a fi'r angladd. Saunders Lewis. Rwyf newydd orffan erthigol hir I gylchgrawn Bibi ar dyddynod a thynwyr. Gwnaf beth a felly er mwyn ennill tipyn o arian weithiau, gorffan talun y letion. Rwyf bron allan o'r gors honno erbyn hyn. Mi hoffwn yn fawr iawn gael copi da o'r llun ohonoch sydd yn y wynllan mis Awst. Arwch I gopi mi. Rwyf newydd allan eich berniadaeth ar y perfformiad o blodeuwedd yng Ngarthewin. Diolch o galon amdani. Yr oedd ofn mawr ar ôl nos Wener beth ywed Kate Roberts tybed. Fe gafodd y llun. Fanwyl Kate. 100,000 diolch am y llun. Rwyf yn meddwl y byd ohono. O blegid bod crewr y storiau yn arbennig eglur I mi ynddo. Nid yn aml y bydd ffotograff yn deud llawer. Ond yn ma hwn. Neithiwr y dychwelais ar ôl bod yn cadw tŷ a choginio I modryb tra oedd mai i'r gartref yn gweld I mam. Felly, os dymunwch I mi gymryd gofal o golofn y merched a deud sydd I wneud saws brandi gyda ffwdyn doli cartra ma fi yw eich dyn. Ond mae cadw tŷ a gwneud gwaith meddwl ac ysgrifennu a darllen yn fwy nag a fedraf. Ac felly dydd ddim adref gyda gedmygedd adnewyddol o'ch cyfuniad chi o ddoniau. Y gorau fedrwn ni ar derfyn diwrnod o waith o gymryd bath poeth a dyfod I lawr wedyn at y tân yn fy ngŵn nos a smocio sigar. Yr ydym yn mynd drwy amser calad, digon tebyg fod pethau gwaith yn ein haros. Ia, dyna sy'n gwneud y gwaith yn galed yw neidio o'r naill beth i'r llall. Wyddoch chi sydd ysgrifennais I stryd y gleb? Yr oedd gen I dabledi yn y tŷ ac efes gan y meddyg rywdro I roi yn I mi. Heb ddeud wrtho cymerai sy'n bob ganol dydd, yn lle 2 y bore, rhyw 4 gwaith yr wythnos. Caras yn rhaid I sgwennu hyd 2 a 3 y bore o fis Hydref hyd fis Ionawr, y llynedd. Ond ni wnaf hynny byth eto. Da chi, sgrifennwch eich profiadau cadw tŷ I golofn y merched. Wedi mynd yn brin iawn ar ddeunydd I honno hefyd. Buaswn yn hoffi trio'ch sos brandi chi. Mi gefais una sos brandi, ond efo pwdin pryn y to yma. Am y tro cyntaf yn y mywyd, a chacan bryn hefyd, ni chefais amser I neud un. Fanwyl Kate, mi gefais dynnu fy holl ddanadd ddeuddydd cyn y Nadolig. Dwedodd y deintydd mae dyna ddylid. Henaint ni ddaw I hunan. Felly rwy'n rhegi ac yn griddfan oddi ar hynny, ac yn ceisio dy gymod ar pethau gosod mewn as profais ac na wyddwn I bod mor ddieflig. Ni chafais gymaint o benyd ar wyliau dolig o'r blaen sôn am wydd a thwrci, a diolch i'r mawredd fod gwyn o ffrain casbaen ar gael. O leia mi fedra fyfed a dyna fi'n I gysur, ac mi yfaf y flwyddyn newydd i'w chryd heno. Ac mi wnaf a ddewidion fil I ddilyn y llwybr lleta fedrau am weddill y flwyddyn I wneud iawn am y Nadolig. Codwch eich calon, Kate Anwyl, a boed I chi flwyddyn wellwell, lai dolyr, llai ffryder. A pheth chwerthu'n diddant, ni frathaf mwy. Saunders. Fe gefais wybod gan Gruffydd John Williams. Mae chi ddim bennaf gyfrifol am gael pensiwn mi. Mi fedraf fydd fynegu fyny olch I chi. Wedi cael y pensiwn, fe gafod yn berffaith drydd I wneud fel afynwyf, cha sgwennu wrth ymwysa. Diolch yn gynnas iawn I chi. Am gymwynas mor fawr. Gymwynas fwyaf ddaeth I'm rhan. Yr adag yma ar y mywyd.
Darllenais ten y grig ddwywaith drwyddo, a dydw i ddim yn siŵr na teirgwaith, a bu Emyr Humphreys yn trafod ei gampusrwydd ef gyda mi. O, nawr wy'n mellithio fy hun am i mi'n feddwl, roi drama Esther i gwmni Sir Fôn i'w rhoi ar lwyfan Llangefni. Mi o'n o'r gorau mae gwneud cawl ohoni nanw. Diolch yn fawr am eich geiriau caredig am ten y grig. Rhyw storiau aeth o'm hys ymwybod oedd reina. Credaf mae anfantais fawr yw cilni fy nefnydd. Alla fi sgwennu ond am y bywyd yna. Mae rhaid i mi gael teimlo a synhwyro bob dim cyn y medra i ddisgrifio. Felly mae na i ofn mai bychan fydd fy ngwaith i byth. Nid oes dim ond elfenna bychan dranddo fo. Yn rhyfedd iawn i chadwyd unrhyw lythyra o 1962, blwyddyn traddodi'r ddarlith tynged yr iaith. Ond roedd effaith y darllediad yn dangos i ôl ar lythyrau 1963. Prif werth eich darlith oedd ein dychryn a'n deffro. Mi ofn eich bod yn byw ormod y tu allan i'r bywyd Cymreig, os cael ddeud hynny, i wybod a pha fath o bobl y mae'n rhaid delio ag o, os achub yr iaith Gymraeg. Yr wyf yn hollol gydweld â chi mae trwy ddillia politicaidd yma i achub. Dyna pam yr ymunais ar blaid yn y cychwyn. Dyna fy nghredo hyd heddiw. Yr wyf wedi darganfod fod cyflwr y Gymru Gymraeg mor driennus, fel bod rhaid datgysylltu diwylliant oddi wrth wleidyddiaeth. Ond rhaid i mi dewi rhag eich byddaru. Mae'r hen amser wedi mynd a'n gobeithio ni efo fo. Fy nghofio'n yn gy Kate. Gyda'r bechgyn sy'n torri'r gyfraith ac yn wynebu carchar yma efo holl gydymdeimlad i. Ac yn ddyn hwy a'i dilynwyr yn unig yma'i gobaith. Ofn, dyna sy'n peri i'r Cymru o hyd ac o hyd geisio cadw'r iaith yn fater am politicau. Mewn adolygiad yn y Western Mail, o dan y teitl Queen of Welsh Writers, fe gyffelypodd Saunders Lewis, Kate, i Simone de Beauvoir. Ni alla fyth dreithi fy llawenydd. Be roes eich ysgrif ysgytwad i mi. Nid yn unig oherwydd eich gwerthfawrogiad, ond oherwydd eich sgwennu yn Saesneg. Llawer o bobl yn meddwl mai blydi ffyliad ydy pawb sy'n sgwennu yn y Gymraeg heddiw. Mwy na dim. Diolch i chi am gywiro'r bobl yma sy'n sôn byth a beunydd am yr ymdrech yn erbyn tlodi sydd yn yngwaith. Beirniadaeth gan bobl di-weld yw fod fy myd yn gul, nid mor gul fel y dywedoch chi. Ychydig iawn o eiriau canmol a geir y dyddiau yma. Mae pawb yn eich bwrwng garniataol. O ia, yr hen Kate Roberts, mae'n dal i rygnu sgwennu. Fe ddarllenais ddwy gyfrol gynta, Madame de Beauvoir. Mwynhau'r gyfrol gynta yn fawr iawn ar hannau o'r ail. Mae'n debyg fod fy magwraeth fethodistaidd, nad oedd yn rhy gul yn mhanas i, wedi fy anghyflyru fedru mwynhau'r disgrifiadau yna o dau drwg a neuaddau masw. Ond mae biwtalu fo sat yn beth digon glân. Deall ei bod yn arswydo rhag henaint. Amlwg nad oes ganddi ddim i syrthio nôl arno. Ni wela fi fod yn rhaid i neb ofni henaint. Ia, bychan a mae'n iawn yw fod llyfrau i rhag orna'r ddwy a'n wasoch. Yn gwahaniaeth mawr rhwng merched yn sgwennu'n Lloegr neu Ffrainc a Chymru yw fod yn rhaid i ferch o Gymraes wneud gwaith arall. Mae'n gwestiwn nad yw'r bifr wedi sgwrio llawr na phobi torth erioed yn ei bywyd. Drwg en bydd gen i glywed eich bod chi'n cwyno.
sobor di'r henaint ma. Y tric sydd ganddo gyda mi yw gwasgu bronchitis arnaf am ryw deira o'r bob nos, cyn gynted ag yr afi'r gwely, fel mae prin yn medra fanadlu. Yna wedi llwyr flino cysgaf, a deffro'r bore cyn iached ar gog. Feddylach chi fynd i ysbyty preifat am ddeifis a chael y gronfa deirnged i dalu'r gost. Dywedais wrthych fod rhyw ddiffrwyster wedi dyfod i'n llaw dde. Dŵr ar y nerf, byddai'r meddyg. Cefais dabledi at hynny ac at y crigmala sy'n ymhoeni ar gyfnodau. Wedyn cefais boena mawr yn stumog. Dyma sydd ar y cerdyn bwyd ag efais. Peptic ulcer, strict diet. Ar ysgrifennu tragweddol yma sydd wedi achosi y canolbwyntio parhaus. Mae gen i edmygedd mawr o fechgyn a merched Cymdeithas yr Iaith. Yr unig fudiad cenedlaethol yng Nghymru heddiw. Ond yn wir mae piwritaniaeth y Gymdeithas yn fy syfrdanu. Dewis yn adolyg i ymprydio. Mae'n het. Y tro cyntaf erioed yn holl hanes y Gristnogaeth. Byddaf yn eich clywed ar y radio o bryd i'w gilydd, ni bu gennyf erioed sedeledu. Mae llais chi'n para'n hyfryd sionc. Nadolig diympryd i chi a blwyddyn newydd wrth eich bodd. Digon di hwyl y bym ers 6 wythnos. Ia, fel y dywedwch, poenau henaint ydyn. Sirni yn ystumog. Fel petai holl sirni oes yn dwad i'r wynaf rwan. Ofer fyddai mi geisio cael dim o'r gronfa i mynd i orffwys i sbyty. Rywsut nid oes gorffwys yn fy hanas i. Dwi fel tegan plentyn wedi weindio. Ddim yn darllen llythyrau gyfeis gan Dafydd Elis Penyfad Corwen, 6 ohonynt, rhwng 1912 ac 15. Daeth rhyw deimlad rhyfedd drosodd wrth fynd trwy'r llythyrau. Wedi'r holl flynyddoedd yma. Methu credu rwsut. Mae fi oedd y person a dderbyniodd y llythyrau yna. Ac erioed i mi fod yn ifanc. Fe wnaeth un sylw ar y ddrama problemau prifysgol. Anwyl Saunders. Fy mynd hir yn sgwennu atoch i llongyfarch ar y ddoethuriaeth. Rwyf yn falch bod Prifysgol Cymru wedi gwneud i dyletswydd o'r diwadd. Gobeithio fod eich iechyd yn well, yn y gongol yr fi. Ni allaf sefyll ar yn haid na cherddad heb help. Gyn i nifer o ferchad yn edrych ar yn ôl. Ac rwyf yn medru darllen. Cofion cynnes atoch eich dau. Cet. 158 Westburn Road, Penarth. 14 o Fai 1983. Anwyl Cet. Cyn ysgrifennu'r rhagor, gadewch i mi ddiolch am eich llythyr caredig. Gwelwch sut siap sydd arna i. Ni cheisiaf eich trafferthu ychwaneg. Ond mae gwybod eich bod yn fyw yn gysur. Yr eiddoch o hyd a thrabyddaf. Saunders. Bu farw Kate Roberts ar y 4 o Ebrill 1985. Bu farw Saunders Lewis ar y 1 o Fedi 1985.